Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó onorá? Acá gorí onorá beggín bála asó bóliyoré. Báiyain ókkol, Allaye aziya añáre onorár muúntu bódda ekkán kúcir hóbor loiyóre aibáiyi. Yían óilde ki hoilé Ruáingar ze uggúa racén haçibár hotá accíl, thiañ só thiañ homi giíl goi. Muúntu Epril mácot zaiyóre racén homi zaibár hotá hoil, íba kíntu eddhoilla mikká plan kensel óiye dé yían fúna zar. Mogor é racén íba nohomibólla bóliyoré Amerikár hókumote, yáni Donald Trumpor hókumote WFP re ottó 3 miliyon US dholar modot goijjé hoódde. Yáni 7 kuthi 30 lak foijjonto US dholar modot goijjé hoódde WFP re. Yían kíntu fáisala óiye dé 27 Maricor mazé yá. Ei póssan onorá zodi Twitteror mazé zoódde óile Tammy Bruce hoiyóre uggúa maiyafuar ekánor mazé onorá faiba. Tóile Cox's Bazar elakar mazé ze hodún Ruáingga báiyain ókkol asé, Bangladecór rifuzi kemfor mazé, ítarar boóut kissú duk kíntu hálka óibo yá. Kiyá, ze uggúa racén homaibár accíl, íba kíntu ódde nohomaiyóre agor díkka di faribólla tará kucíc goríbo étolla bóliyoré. Mogor ei hotágan riport goijjé dé UNHCR adde Amerikár Donald Trumpor hókumote. Añára WFP re ottó 3 miliyon thiañ di Ruáingar modotolla bóliyoré. Zeén niki Cox's Bazar elakar mazé ze hodún Ruáingga manúic asé, ítaralla bóliyoré 12 dholar, ze hodún Bacin cóoror mazé asé, ítaralla bóliyoré 13 dholar, éilla di zaibo bóliyoré ódde fis goijjé. Bólke yían no, muúntu aibó dé thaimor mazé Jinibar uggúa mitingor mazé hoiyé dé, UNHCR or torfóttu United Nationoré cúde Ruáingalla bóliyoré 1 biliyon thiañ foijjonto modot goríbo. Acá gorí báiyain ókkol, ze hodún Ruáingga báiyain, mozulum báiyain, Ruáingga kemfor mazé asé, Cox's Bazar elakar mazé, Bacin cóoror mazé, ítarattú boóut duk kíntu fatol ói aibó bóliyoré. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu ei bídiyo uwá saiyóre boóut dilor mazé cánti aibó bóliyoré. Assalamu alaikum.